Stephen Nyangi nigo bono aegereire omorai bw'ense ya Kenya William Ruto kobwatekana na baria na aria aikeranire ase orogongo rwa Gusii agokwana na egetaseni ekiga gi'Ensoko TV ime y'esukuru ya Sironga. Nyarangi nigo bono aborire abagusii banyare koba bagoesokia na komosiira omowaziri bwe chisemi Julius Ogamba ase atebire oyio nere ore riiso ase abagusii ase eserekari ya bono. Mono mbuya mono abanto baminto b'emedia ase amarieta nkorokwa Omweshimiwa Stephen Nyarangi, oyoganyereire gochia koba esenator ya Kisii County, naende inde director ase eserekari ye president yaito William Ruto ase ensemo ye chisemi. Gotwachira twakobire Omowaziri oito Daktari Julius Migos Ogamba gocha Sironga koenana ebiegwa gose chisagwadi ase abana baito b'esukuru ya Sironga. Ritang'ani pi ngoakera Nyasae ng'a mbuya mono ase rituko ria rero atoikire iga. Eria kabere ng'akere President yaito Daktari William Ruto ng'a mbuya mono ase okorora bosio na gotoera omwana oito gusii. Omowaziri Migos koba eminisa ye chisemi, buna agasoete ekerua eke ki'obowaziri, mwana koigwa mang'ana amange, strikes nchiyo, amang'ana naba nenchera nere ororo omowaziri ase engencho abwate obong'aini bwa ime akoyagamba era bwango. Mwarorire amang'ana agosuka gochia motwe agosuka ase enchera y'obwororo ase engencho tobwate omowaziri omokanyeku. Igo abanto baminto ba Gusii, abanto baminto b'eriroba ria Gusii twensi pi ase twaika, tobwatisie epresident yaito Daktari William Ruto, Atoretere amagenderero agenderete koreta buna moroche bono chipara chiachakire, airport negendererete, chisukuru chiaito chiaimokiigwe igoro, amache ntobwate, na abanto baito gusii abange mbaeire emeremo. So bono egento togosaba ekenene tobwatisie president, naende tomosabe atoretere ebinto ebinge ase aito gusii. Ntorame onde, tosikane naende tobwaterane tobe amo buna abanto ba gusii. Ekiagera oboraai obo bwensi pi Nyasae okorua. Abarai baria bakorigia bonsi pi ntobaete amasikani, lakini naintwe ntobwate enchera yaito togokora ebiaito, buna inche omonyene igo ngosaba tosapoti epresident Daktari William Ruto anyore second term egere asukie amagenderero aya arobeirie mono mono gocha ase aito gusii ayakore buya ekero tonyore amagenderero na abanto baito basuke gochia motwe. Abanto baminto tobe amo twanchane, oyokorigia ekerogo kiaye tomorama, motige atare abori chikura. Lakini ekero goika aria ase edebe, abanto baminto.